Shalom, bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Amahoro ya Kristo Yesu abaganzi. Ndabashimiye ngene muri musangiza abandi biganiro. Umwami Yesu abaha umugisha mwinshi cyane. Hariho intahe maze guhabwa z'abantu bazabasangiza abandi ubutumwa bwiza. Bajya abantu nabo kagira amahirwe yo kuganira nabo bikanshimisha gose. Umwami Yesu abaheza umugisha. Abadusengera abagira icyo bakora kugira ngo ibiganiro bashiki Yesu abahezagire. Reka dusangire ino jambo riri ku mutima waje. Byanditse mu gitabo cy'Ikuvayo igice cya 14 umurongo wa 13. Haleluya. Mose yishura abantu ati ntaco mutinya mwihagarire gusa murabaga kizohoraho agira ngo abazanira uyu munsi kuko abanyagiputa mubonye uyu munsi mutazokongera kubona ukundi. Haleluya. Bene data, aha hantu hari ikibazo gikomeye cyane. Abisiraheli bari bavuye muri Egiputa batashe bageze ku kiyaga gitukura babona ikiyaga kiri imbere, inyuma hari abanyagiputa babakurikiye. Mose akoreshwa n'Imana avuga ijambo rikomeye kwifuriza kuzoza uvuga igihe uri mu kibazo. Ntukaza wigera mbabarire, ntukavuge ikiyaga kiri imbere yawe, ntukavuga abanyagiputa bari inyuma yawe. Oya, ibyo si byo kuvuga. Vuga imbaraga z'Imana yawe, vuga gukomera kw'Imana yawe. Haleluya. Vuga icyo wizereye. Wizereye iki? Wizereye kugwa muri cyo kiyaga? Oya, Mose akivuga iryo jambo binezeza umutima w'Imana. Reka subire mu uyu murongo. Mose yishura abantu ati bariko baramwidogera, turagira gute? Udukuyiriye dore ikiyaga ngiki, ikiraro kiri he, turacahe. Mose yishura abantu ati ntaco mutinya mwihagararire gusa murabaga kiza uhora bagira abazanira uyu munsi kuko abanyegiputa mubonye uyu munsi mutazokongera kubabona ukundi. Kandi iryo jambo yavuze niko vyagenze, bajya abanyegiputa ntibababonye ukundi. Uhoraho ni wagira abagwanirire, namwe nimwinumire gusa muceceke nimwidoge. Uhoraho ni wagira abagwanirire. Uhoraho kugwanirire mukundwa. Uhoraho kugwanirire, sifa kwa Mungu. Uhoraho kugwanirire, wewe winumire gusa. Uhoraho ni wagira abagwanirire, namwe mwinumire. Hari igihe umuntu ahura n'ibibazo byinshi, nkufitiye inkuru nziza, ntiwidoge, tuvuge nabi. Uhoraho ni wagira abagwanirire, namwe muceceke gusa. Amen, amen, amen. Uhoraho ni wagira abagwanirire, namwe mwinumire gusa. Sifa kwa Mungu. Umurongo wa 15. Uhoraho abaza Mose ati niki gitumye untakira? Barira Abisiraheli bakomeze bagende bavuka inyanja. Nawe umanika inkoni yawe uramvura ukuboko hejuru y'ikiyaga ugitandukanye. Abisiraheli baca hagati mu kiyaga ko ku musozi. Haleluya. Baciye hagati mu kiyaga kabaca ku musozi. Haleluya. Icyo kiyaga cyari imbere yawe, umwami Yesu agitandukanye uraboke. Haleluya. Bagiciye kabaca ku musozi. Haleluya. Ariko dufite Imana ishoboye gamana. Ntibihebure. Naho utarasubizwa, Imana ntiyananiwe kwishura umutwaro wawe. Imana yacu irarenze. Haleluya. Hari indirimbo turirimba ngo twavutse dusanga bakuvuga, ngo tumaze kumenya ubwenge, ngo dusanga urengeye uko batubwiye. Haleluya. Sifa kwa Mungu. Umurongo wa 16. Sifa kwa Mungu. Dusimbire ku murongo wa 20. Nuko Mose aramvura ukuboko hejuru y'ikiyaga, Uhoraho ahindisha umuyaga mwinshi uvuye iburasirazuba, ukesha ijoro ryose, usubiza ikiyaga inyuma, amazi ayagabanyamo kubiri, ahindura ikiyaga ahumuzi. Sifa kwa Mungu. Ahindura ikiyaga ahumuzi. Hashaka kubona ukikishwe n'ikiyaga, ariko dufite Imana ishobora guhindura icyo kiyaga ahumuzi. Ikiyaga gihindura ahumuzi. Maze Abisiraheli bagica hagati mu kiyaga, kabaca ku musozi, amazi ababera ku murombero iburyo n'ibumoso. Amazi ababera umva nk'imisozi hagati barambuka. Ariko tukigera wihebura nawe. Dufite Imana yatandukanye ikintu kiyaga gitukura, irashobora gukora igitangaza cya kintu kiba umaze wabona ukabona kirakomeye imbere yawe. Dufite Imana yacu, dufite Imana zitabara bayo, kandi iyo dusenze iratwumva. Amen. Iyo dusenze iratwumva. Abanyegiputa nabo
barabakurikira abanyegiputa. Bano bantu sinzi kende batatekereje, bene data ntibigeze biyumvira Imana yambukije bariya bantu ko ariyo nabo bizeye. Sinzi ngo barambuka, abanyegiputa nabo barabakurikira, abanyegiputa nabo babakurikira hagati mu kiyaga. babonye inyuma n'amafarasi ya Farawo yose n'imikogote yiwe n'abagendera ku mafarasi biwe. Nuko mu gicuku cya nyuma Uhoraho acishiriza, haleluya, ari ku nkingi y'umuriro n'igicu, arungurukira ingabo z'abanyegiputa azica ivutu, atuma amagurudumu n'imikogote yabo afata, tiyaba agikweguka neza. Maze abanyegiputa baravugana bati, enda duhunge tureke Abisiraheli, kuko Uhoraho abatabara, ari baturwanya. Uhoraho ariko arabatabara, niwe ariko araturwanya. Mwabantu mwe nimureke dusubira inyuma. Ariko babivuze gutyo batagisubira inyuma, kuko amagurudumu y'imikogote yabo yafashwe, ntakiri ko aragenda. Haleluya. Uhoraho ariye Mose ati, kandi Uhoraho arabanza arabareka, uwa nyuma wo muri Egiputa neza arinjira mu mazi neza, arinjira. Uwa mbere agiye guhuruka, Uhoraho ariye Mose ati, irambura ukuboko kwawe hejuru y'ikiyaga, amazi ateranire ku banyegiputa, amazi ngo yegeraniriza ku banyegiputa no ku mikogote yabo no kubagendera ku mafarasi bo muri bo. Nuko Mose arambura ukuboko hejuru y'ikiyaga, umutwenzi utambitse, ikiyaga gisubira muri nyina, maze abanyegiputa bagize ngo barahunga, Uhoraho abacurikiraniriza hagati mu kiyaga. Amen. Bagize ngo barahunga, amazi aregera. Ico gihe ngo habaye shiti komeye. Nico gihenda, nibaza ko kubera Egiputa yari puissance mondiale, nibaza ko ico gihe yahuye n'ingorane. Nico gihe yahuye n'ingorane, ubutunzi bwa Farawo bwose buhera mu kiyaga gitukura. Abisiraheli ngo barambuka bageze hakurya, Miriam araririmba kuva 15 araririmba ngo ndaririmbira Uhoraho kuko ari insinzi y'agahebuzo. Haleluya. Uhoraho Imana yacu ni insinzi y'agahebuzo, ngo yafashe Farawo n'ingabo ziwe azita mu kiyaga gitukura. Uhoraho niwe ndirimba, Uhoraho niwe bendera yacu. Bararirimbira umwami wabo, abagore baraza ngo bafatanya iyo ndirimbo Miriam yayihimbyaho, ngo baramuririmbira Imana, ngo barivuga gukomera kw'Imana yacu. Haleluya. Uhoraho niwe agira tubugwanirira, niwe inumire, reka kwidoga muri ico kibazo. Uhoraho niwe agira tubugwanirire, natwe twinumire duceceke gusa. Amen. Uhoraho niwe agira abagwanirire. Mose yavuze ijambo ry'isa ngo abanyegiputa mubona ntemuzosora kubabona ukundi. Hari ibintu byari bimaze imyaka myinshi ku buzima bwabo. Haleluya. Haguruka ubibwire ngo sizosubira kubabona ukundi. Bari abanyegiputa sizosubira kubabona ukundi. Haleluya. Abanyegiputa nabo ngo barashobora baravugana bonyine ngo Imana itabara Abisiraheli nirekera tugwanye. Dufite Imana izitabara abayo, dufite Imana izitabara abayo. Mwami Yesu akugwanirire, Mwami Yesu akuneshereze ico kiyaga gitukura, agicemo kabiri ubambuke. Amen. Uririmbe nawe nk'indirimbo Miriam yaririmbye, ndaririmbira Uhoraho kuko ari insinzi y'agahebuzo. Ndaririmbira Uhoraho kuko ari insinzi y'agahebuzo. Yesu aguha umugisha, Yesu akugirire neza. Reka ngusengere. Mwami turagushimiye ko ari wowe uzugwanira abawe. Ndasengeye umwene data kurasengera, uri kuranumviriza, ndamusengeye ngo umugwanirire. Hari igihe Satani ateza intambara hirya no hino, ariko ndamusengeye ngo umugwanirire. Gwanirira umuryango we, gwanirira ibyiwe, ugwanirira ibyiwe. Haleluya. Haleluya. Uhoraho niwe agira abagwanirire, namwe mwicecekere gusa, muri abagakizagira abakorere. Haleluya. Bari abanyegiputa mubona ntimuzosora kubabona ukundi. Turagushime ko tugufite nk'Imana izitabara, turagushime ko tugufite nk'Imana izica mu kiyaga gitukura tukambuka. Amahoro yawe tukwemerwa n'abantu bose ashiramira ubuzima bwacu, mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu. Amen. Yesu abahezagire kandi abagirire neza. Murakoze.